Honesty is the best policy. Diyan ginpamatud-an ni Manang Mona Lisa de la Cruz, staff kang ML Laundry Shop sa Barangay Dalipe, San Jose, matapos na nga ginbalik ang nabilin nga 21,500 pesos nga kwarta halin sa jacket kang saka customer nga nagpalaba. Suno kay Manang Mona Lisa, Domingo katong Agosto 14 kang nagpalaba sa nasambit nga laundry shop ang sangka customer nga kang urihi nakilala nga sangka opisyal kang National Bureau of Investigation Satellite Office. Samtang ginapiod da ang mga ginpanglabhan, rugto kag anda nakapkapan ang kwarta nga nakasilid pa sa jacket. Amo jaya, ginload kay mo ko. Tapos, kundi pagpiad naken, ano tanaya man, daw ano tanaya daw taman kadamol, gan usisa ko, aragayin yan kwarta. 21,500. Tapos, gintugo naman sa aman manager. Tapos gintago na. Pagkatapos ka to, gusto naman gid ang personal gid ba nga MBI mabuol digyaw gin tagot na naman to ginalat gid naman nga MBI nga tana gid personal mabuol. So tagiya ka to taga MBI gid. Taas gid na nga ano kato posisyon sa ano pwesto gid. Dugang na pagkakita na kang amo kabahal nga kantidad kang kwarta una gid nagsilid sa anang pensar nga ibalik siya sa matuod nga tag-iya. Suno pa sa ginang bisan pigado lang ang pangabuhi. Importante nga limpyo ang konsensya. mo ano gid una na silid sa pinsan mo ba? Ibalik gid ita na. Oo doon. Kung ko ang bisan pigado lang bla kita kung limpyo konsensya natin na amo kita na raman sir. Lawit ni ka jamam sa Ay, dawid din sir umpisa gid rigara nga napasad nga laundry jar ko kara. Diyan ang pinakabahal na kantidad nga nabilin sa andang laundry shop suno kay Dela Cruz. Hindi rin man bago dya ka na. Bangad sa kada may mabilin o kon maipit nga kwarta sa mga bayo nga ginapalaba, anda man dya gilayon ginabalik sa mga tag-iya. First time nimo dyan nga makakita mo to kabahan. First time gid. First time. Kauna may mga gasilid man nga mga kwarta. May nasilid man nga mga 3,000 yung nabalik tara naman to sir. Amo gid ra kantidad nga balbahol. 21,500. Mensahe na sa mga parehas na nga nagatrabaho sa mga establishmento, mas mayadgid nga mangin honest sa tanan nga tion, mas manami dugang na nga limpyo ang konsensya kag wala nagapanglamang sa isig kapareho. Gusto ko lang nga parehas man kanamon nga honest kung ano man nga nakita na ibalik maamo bala kara. Bisa na pigado lang bala kita kung limpyo ating konsensya, wa mo tanara kung gid mambal. Bahil naman ang pagpasalamat ni Ma'am Darlene Adrada, manager ka nasambit ng establishmento sa nangin aktuasyon kang ana mga empleyado. Dugang na, basta mayad ang imo ginahimo sa imo sa ikatawo, ginapakamaayo man ikaw kang Ginoo sa ibabaw. Ati, gapasalamat iya ko kananda tengad nga biskan wala ako ridja. Ginasarigan ko sanda kala ridja sir mong. Nga gapasalamat gid ako nga kana ang rigja nga nagabantay kag jaman sanda kaya sir mga honest man sanda ka dia sir kag ginambalan mo sanda kara nga kung may nakita ka mo nga mga alahas mga kwarta ibalik ginanda kay simpre basta honest ikaw kag mayad ang imo ginahimo ginabless ka man kag Ginoo. Pahayag pa ni Adrada, basta may kahadlok lang sa Ginoo kag maghimo kang mayad sa iban, sigurado gid nga pakamayuhon man pati ang negosyo. Kita sir kuon kay simpre basta may kadlak kita sa Ginoo. Number 1 gid sir may kadlak kita sa Ginoo kay kun ra kita kadlak sa Ginoo hadlak man kita maghimo kang ano bala kang di man kita honest sa kadya nga batang sa ginasaligan kita digya. So, dugang na pa, dapat nga hindi lang ang anang mga empleyado ang mangin honest, kundi dapat sa datanan nga nagatrabaho. Agad to nga makatugro kang mayad nga serbisyo, kag ibubo man ang mga pagpakamaayo. ambal naman nga sa amon nga tagiyay sir. Kay batanan niya permi, and ako lang ga-manage nga maging honest kami itanan. Hindi lang sanda kundi nga bisan ako man nga manage maging honest man ako katagiya. So amo gid sir basta honest ikaw ang Ginoo gid magpakamaayo kami mo. So, para sa The Public Record, Mark Anjo de la Gracia, The Kinaray A Chronicle.